kita juga diwajibkan untuk belajar cara menunaikan zakat fitrah yang benar. Kita semua di sini wajib sholat di waktu, betul. Terus kita mau sholat asal-asalan boleh? Nggak boleh. Kita mesti sholat yang benar. Bagaimana supaya bisa kita sholat yang benar? Kita mesti belajar cara sholat yang benar. Karena ini Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda di dalam hadisnya, "Talabul ilmi fardhatun 'ala kulli muslim." Menuntut ilmu hukumnya wajib bagi setiap muslim. Ilmu yang bagaimana yang wajib kita pelajari? Ilmu yang wajib kita pelajari adalah ilmu yang ajarin kita cara menunaikan kewajiban yang Allah wajibkan kepada kita dengan benar. Allah wajibkan kita sholat, maka kita wajib belajar sholat yang benar. Allah wajibkan kita berpuasa, maka kita diwajibkan belajar puasa yang benar. Allah wajibkan kita pergi haji, kalau memang kita mampu, maka sebelum pergi haji kita wajib belajar cara haji yang benar. Wajib hukumnya. Sehingga kalau seseorang tidak belajar cara yang benar, dia dosa. Walaupun kebetulan ibadahnya benar, cuma kan kebetulan wajib kita belajar. Talabul ilmi fardhatun 'ala kulli muslim. Makanya Nabi Muhammad bilang, "Wa kullu man bi ghairi 'ilmin ya'malu 'amalan mardudatun." Setiap orang yang beramal, berbuat tanpa didasari dengan ilmu, maka amal perbuatan ibadahnya ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sebagaimana orang yang belajar wajib menjalani ilmunya. Wa 'alimun bi 'ilmihi lam ya'malan mu'adzabun bil qabri 'ubadin wa dzalik. Setiap orang yang berilmu terus tidak jalani ilmunya, maka disiksa oleh Allah sebelum menyembah berhala. Karena itu kita sudah tahu kewajiban berzakat, maka kita juga wajib belajar cara berzakat yang benar. Ini pembahasan tentang dalil wajib berzakat. Sebab kenapa? Ketika kita menunaikan zakat ada aturan, ada persyaratan, ada rukun, ada hukum-hukum, ada aturan Allah. Kita berzakat itu bukan pakai caranya kita, tapi kita berzakat ataupun kita beribadah sesuai dengan cara yang Allah mau dari diri kita. Contoh, Anda pengen cari berkah besar dari Allah, Anda pengen cari pahala besar dari Allah. Ini sebenarnya, ini kecintaan yang mau, ini harapan yang mau. Tapi boleh nggak Anda sembahyang zuhur 17 rakaat biar dapat pahala gede? Boleh nggak? Kenapa? Karena Allah pakai aturan yang bukan aturan ini. Anda mau pergi haji, ya? Cuma pergi hajinya, Anda tidak mau tawaf di Ka'bah, mau tawaf di mall aja dah. Boleh nggak kira-kira? Kan sudah sampai ke tanah suci. Wah, ada puluhan juta. Kami bisa pergi haji sesuai dengan aturan Allah. Pergi haji sesuai aturan Allah. Islam ngajarin ini pakai aturan. Intinya kan zakat biar sampai ke tangan orang masakin. Pakai aturan saya boleh dong. Boleh. Bukan pakai aturan ini. Kita menaikkan zakat pakai amalnya Allah. Aku juga nyampe seperti ini. Nyampe seperti ini. Tapi cuma kita ibadah bukan hanya muslim doang. Ada aturan-aturan yang Allah yang kita ngerti. Yang tahu Allah, makanya dibuat ini aturan. Akalnya kita batas. Akalnya kita batas. Makanya Allah uji. Bukan orang yang mengikuti akal, tapi yang beriman kepada yang baik, yang mendahulukan imannya daripada akal.
tapi betul-betul menjadikan panutan. Sebagaimana dahulu para sahabat belajarnya dari Rasulullah begitu. Ada beberapa sahabat belajar dari Rasulullah cara sholat, bukan belajar hukum yang begini kayak kita, tapi lihat Rasulullah sholatnya gimana. Dia ikutin 100% biar sama sholatnya kayak Nabi. Beberapa lagi belajar hukum, nanya sama Nabi, ya Rasulullah ini begini, gimana hukumnya? Kalau dia begini dalam sholat, hukumnya bagaimana? Nanya, dan dia ada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kesemuanya adalah orang yang belajar dengan metode masing-masing. Lalu otomatis orang yang bertanya sama orang yang cuma sekedar lihat, pengetahuannya pun kapasitasnya berbeda. Makanya di sini Anda bisa saksikan Sayyidatuna Aisyah, seorang wanita yang hebat, itu tidak menyaksikan beberapa cerita Rasulullah SAW, menyaksikan, belajar dari Rasulullah dengan menyaksikan dan menyampaikan kepada orang lain. Tapi Sayyidatuna Aisyah tidak menyaksikan. Tahu apa? Nanya dan kadang apa sih namanya kalau bahasa kita itu ya tarik dulu. Kenapa begitu? Dijawab kalau begini. Kok begitu? Ditanya lagi Rasulullah. Ya. Atau kalau bahasa kita itu berdebat untuk tahu. Makanya